สวัสดีครับสวัสดีค่ะโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยขอนำท่านผู้ชมทุกท่านรับชมการถ่ายทอดสดการจัดงานเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมGround, Bangkok, Thailand. My name is Captain Dr. Yungyut Mayalap. I'm your narrator for this live telecast. And for people in Thailand, you can watch this program narrated in English if your television set has a dual language system or via the website prd.prd.go.th and Facebook NBT World. Thai people join together to humbly offer good wishes to Her Majesty the Queen on this special occasion as a mark of loyalty and respect and immense appreciation to Her Majesty's untiring devotion to the well-being of her subjects. Since His Majesty the King issued a royal command bestowing upon Queen Suthida the title of Her Majesty Queen Suthida Pacharasutha Pimonlak on the 4th of May 2019, Thailand is truly blessed with having the Queen accompanying His Majesty the King in this new era. Her Majesty is totally committed to assisting His Majesty in carrying out the royal missions, alleviating pain and suffering of the people, and bringing about the improvement of their subjects' quality of life, betterment of their health, and the prosperity of the nation. We now present to you special documentaries in tribute to Her Majesty the Queen. Well, พฤษภาคมพุทธศักราช 2562 เป็นอีกหนึ่งวันประวัติศาสตร์ของประเทศไทยด้วยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงประกอบพระราชพิธีราชาภิเษกสมรสกับพลเอกหญิงสุธิดาวชิราลงกรณ์ณอยุธยาณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิตถูกต้องตามกฎหมายและราชประเพณีโดยสมบูรณ์ทุกประการและมีพระบรมราชโองการให้สถาปนาพลเอกหญิงสุธิดาวชิราลงกรณ์ณอยุธยาพระอัครมเหสีเป็นสมเด็จพระราชินีสุธิดาทรงดำรงตำแหน่งพระอิสริยยศฐานันดรศักดิ์แห่งพระราชวงศ์ตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมาต่อมาเมื่อวันที่ 4 พฤษภาคม 2562 ในการพระราชพิธีบรมราชาภิเษกพุทธศักราช 2562 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ประกาศสถาปนาเฉลิมพระเกียรติยศสมเด็จพระราชินีสุธิดาขึ้นเป็นสมเด็จพระนางเจ้าสุธิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินีให้มีพระเกียรติยศสมบูรณ์ตามราชประเพณีที่สืบมาแต่โบราณสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีตั้งพระราชหฤทัยมั่นในการทรงแบ่งเบาพระราชกรณียกิจพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเพื่อความเจริญรุ่งเรืองของประเทศชาติและความร่มเย็นผาสุกของประชาชนทุกหมู่เหล่าโดยทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจเคียงคู่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทั้งในประเทศและต่างประเทศ
ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจแทนพระองค์และส่วนพระองค์ซึ่งทรงวางพระองค์สมดั่งพระเกียรติยศสมเด็จพระบรมราชินีทรงเคียงข้างพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วยพระราชจริยวัตรอันงดงามในการพระราชพิธีรัฐพิธีและพิธีต่างๆเนื่องในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาเนื่องในวันสำคัญของชาติไทยที่มีความสำคัญต่อประวัติศาสตร์ประเพณีวัฒนธรรมและสถาบันพระมหากษัตริย์เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่บ้านเมืองและบำรุงขวัญกำลังใจประชาชนเพื่อถวายเป็นพุทธบูชาและรำลึกถึงความสำคัญของพระพุทธศาสนาเพื่อความเป็นสวัสดิมงคลแก่สิริราชสมบัติและเพื่อรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณแห่งสมเด็จพระบุรพมหากษัตริยาธิราชซึ่งได้ทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจนานับประการเพื่อความผาสุกร่มเย็นของอาณาประชาราษฎร์และความเจริญรุ่งเรืองของราชอาณาจักรสืบมาจนถึงปัจจุบันทั้งนี้ในการที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจทั้งในพื้นที่กรุงเทพมหานครและจังหวัดต่างๆของประเทศไทยในโอกาสนั้นๆทั้งสองพระองค์จะทรงเยี่ยมพระสกนิกรที่เดินทางไปเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จอย่างใกล้ชิดกับทรงพระราชปฏิสันถานด้วยอันสะท้อนให้เห็นถึงพระเมตตาและน้ำพระราชหฤทัยที่ทรงมีต่อพระสกนิกรทุกหมู่เหล่าซึ่งทุกคนที่ได้ชื่นชมพระบารมีต่างปลื้มปิติและพร้อมใจกันเปล่งเสียงถวายพระพรทรงพระเจริญอย่างกึกก้อง That's the special video presentation in honor of Her Majesty the Queen. We're now back to the live picture coming from the main stage of the Sanam Luang ceremonial ground. People are now preparing for the ceremony of candle lighting ceremony to be presided over by the Prime Minister, Mr. Anutin Chanvirakul, which will take place very soon. In fact, for today's event, grand ceremonies taking place today comprising a royal tribute offering and floral tribute ceremony this evening, together with a candle lighting ceremony to offer loyal blessing to Her Majesty the Queen, held on the auspicious occasion of the royal ceremony celebrating her fourth cycle birthday anniversary. Now, this is a recording from this morning's event, which took place in Sanam Luang ceremonial ground at the ceremonial pavilion, presided over by the Prime Minister, Mr. Anutin Chanvirakul. The Prime Minister, accompanied by his wife, presided over this religious ceremony in front of the Grand Palace. This is the ceremonial ground of the Sanam Luang, attended by the members of the Cabinet, representative of the President of the Parliament, President of the Supreme Court of Justice, President of the Senate, Chairman of various independent organizations and their spouses, Deputy Prime Ministers and their spouses, high-ranking officers of His Majesty's private officers, members of the Cabinet and their spouses, the Prime Minister's Secretary General, the Bangkok Governor, Chief of Defence Forces, commanders of the Royal Thai Army, the Royal Thai Navy, and the Royal Thai Air Force, and the Commissioner General of the Royal Thai Police. So the ceremony began this morning with the Prime Minister lighting the incense and candles to pay respect to the triple gems of Buddhism and presented an offering of incense and candles as a mark of homage paying in front of the royal portrait of Her Majesty the Queen. The principal monk delivered the Buddhist precept, and the congregation of monks then chanted a Buddhist mantra. The Prime Minister and his spouse, the President of the Privy Council, representative of the President of the Parliament, the President of the Supreme Court of Justice, the President of the Senate, and Chairman of independent organizations then presented saffron robes and items of daily necessities to the participating sanghas.
And later on, the congregation of monks participating in the merit-making religious ceremony joined with other monks, totaling 149 in number, received alms offering from the high-ranking officials and members of the general public. So during the event this morning, the monks also chanted a prayer to acknowledge the good deeds made and a prayer of special blessings to His Majesty the King, Her Majesty the Queen, and members of the royal family. And following that, the Prime Minister then poured water into a receptacle as a mark of disseminating merit made to guardian angels and ancestral spirits. He then paid respect to the triple gems of Buddhism in front of the royal portrait of Her Majesty the Queen. Now we're seeing pictures coming from various parts of the country. The one here is from Pisanlok, which is in the lower region of the northern part of Thailand. The governor of the province is Mr. Kirtisak Trungsiri, and the venue of the event this morning was at the central stage dome of the City Hall of Pisanlok province. The governor led the ceremonies, which began at 7:30 a.m. with 10 monks performing Buddhist chanting. The governor offered incense and candles to pay respects to the triple gem and presented incense and candles in front of the royal portrait of Her Majesty the Queen. Monks gave blessings and continued with the chanting. The event included a merit-making ceremony where food and items of necessity were offered to 49 monks and novices as a royal tribute, held in front of the central stage dome at the City Hall of Pisanlok City Hall. So the event in the Pisanlok province is organized as a tribute to Her Majesty, who contributed significantly to the well-being of the people in all regions of the country. You can see here the offering of alms, items of daily necessities to all the participating 49 monks. Now the next picture here, live recorded picture, come from Khon Kaen province in the northeast of the country. The governor of Khon Kaen province is Mr. Kachonkiet Rakpanitmani. The venue is at the Gan Mueang Conference Room on the first floor of the Khon Kaen New City Hall building. And this took place at 7 a.m. today with Mr. Kachonkiet Rakpanitmani, governor of the province, together with Mr. Prachop Rakpet, deputy governor of the province, Mr. Pantep Saukoson, deputy governor of Khon Kaen province, Mr. Yuttapon Pirunsan, deputy governor of the province, and Mr. Yuttana Pothiwihok, also deputy governor of Khon Kaen province, led civil servants, prosecutors, military officers, police officers, state enterprise personnel, and leaders of local administrative organizations, all dressed in white ceremonial uniforms in a Buddhist chanting ceremony to dedicate merit and pay tribute to Her Majesty the Queen. The governor of the province then led the participants in giving alms to monks. The event was also participated by Pratham Wachara Sarasuthi, abbot of Wat Sijan and ecclesiastical provincial governor of Khon Kaen province, and Paracha Prasiddhikun, abbot of Wat Thep Puranaram, and advisor to the ecclesiastical regional governor of Region 9, who presided over the monastic section of the ceremony, together with 10 ecclesiastical ranking monks who participated in the invocation of the precepts and the chanting of Buddhist prayers. And as you have just seen, there's 49 monks taking part in the receiving of alms offered by the public. Here is picture recorded this morning from Surat Thani province in the south of the kingdom. The governor is Mr. Jumpot Wanachat Siri.
at 7:30 a.m. this morning at the ceremonial pavilion area along the Tapi River embankment in front of Wat Klang Kau, Muang Surat Thani district in Surat Thani province. Mr. Jumpot Wanachat Siri, Governor of the province, presided over a Buddhist chanting ceremony and a merit-making alms offering to 155 Buddhist monks in dedication to Her Majesty Queen Suthida Pacharasutta Pimonlak on the occasion of her birthday anniversary in the year 2026. Also in attendance was the Deputy Governors, heads of government agencies, military officers, police officers, members of the Red Cross, personnel from the public and private sectors, school and university students, and members of the public in the area, all participating in the ceremony in a spirit of unity and reverence in remembrance of Her Majesty's boundless royal benevolence. This next recording comes from Kanchanaburi province, which is in the west of the country. The governor of Kanchanaburi province led civil servants and people from all sectors in participating in activities held in honor of Her Majesty the Queen on this auspicious occasion. Ms. Waristha Sungwan Sermsi, the governor of Kanchanaburi province, presided over the Buddhist chanting ceremony and the merit-making alms offering in dedication to Her Majesty the Queen. Also attending the ceremony were Mr. Wuttipong Supakwanit, Mrs. Panwipa Piyam Putra, Mr. Sithiwi Wannaprik, and Mr. Tarat Leung Saat, Deputy Governors of Kanchanaburi Province, together with heads of government agencies, civil servants, members of the judiciary, military officers, police officers, government officials, and people from all sectors. The ceremony was held at the 60th anniversary Maharaj Pavilion in Kanchanaburi Town Municipality, Kanchanaburi Province. Now we come back to the live picture coming from Sanam Luang ceremonial ground, where preparation is underway for the commencement of the ceremony here, the candle lighting ceremony. This is the main stage that you can see, and Sanam Luang is an open field in front of Wat Phra Kaew, or the temple of the Emerald Buddha, and the Grand Palace. Now we are seeing the offering of the tribute, floral tribute to Her Majesty the Queen. These floral offerings are placed on the tables in front of the royal portrait by representatives from various organizations, and these were conducted later this afternoon all the way through just before this live transmission, and the same activities are being conducted throughout the kingdom in all provinces. The ceremony of the humble presentation of offerings that you can see here is very significant. It's a symbolic way of expressing the loyalty and respect to Her Majesty the Queen, as well as members of the royal family, President of the Parliament, President of the Supreme Court of Justice, President of the Senate, chairman of various independent organizations and their spouses, all took part in this event, also including the Deputy Prime Ministers and their spouses, high-ranking officers of His Majesty's private offices, and members of the Cabinet and their spouses. The offering of this floral decoration served as a symbolic way of expressing the appreciation of the Thai people for all of what Her Majesty the Queen have been doing untiringly for the benefit of the kingdom. Her Majesty is an elegant, brave, strong, and highly disciplined queen, truly in accordance with the military traditions. She received training in various military courses
such as the course on the security service for His Majesty, the shooting training course, the course on the recovering of hostages, and the course on air delivery by the Special Force. Her Majesty graduated from the Command and General Staff College, class of 91, and the Army War College, class of 59. And here we have the offering of floral decorations being placed on the tables in front of the royal portraits of Her Majesty the Queen. This is the recording from Pisonlok province, the placement of the floral decorations as a symbolic dedication towards Her Majesty the Queen. On the 5th of May 2019, during the coronation ceremony, Her Majesty Queen in the uniform of the Royal Guard, in the capacity of a Royal Guard, providing security to His Majesty the King during the royal procession on land to encircle the city, accompanied by members of the royal family. Her Majesty untiringly carried out royal missions and accompanied His Majesty on various important royal ceremonies as well as other royal duties performed by His Majesty the King. Further pictures coming from Khon Kaen province in the northeast of the country. For Khon Kaen province, the venue is at the Gan Mueang Hall of the Khon Kaen Provincial Hall. Mr. Khajornkiet Rakpanitmani, the governor of Khon Kaen province, hosted the event. And this was held to dedicate merit and to express loyalty to Her Majesty. The ceremony for the lighting of the incense and candle that will take place this evening at the same time throughout the country, also in Khon Kaen province. This will be in homage, starting with the lighting of incense and candles in homage to the Triple Gems, followed by the various activities. Now, Surat Thani province in the south of the country, again the placement of the royal offerings on the table in front of the royal portrait. Her Majesty the Queen followed the royal footsteps of His Majesty the King, whose first royal command as the protector of the Thai people was, "We shall sustain, preserve, and continue, and shall reign with righteousness for the benefit and happiness of the people forever." These involve royal missions and duties in many aspects, such as in the development of quality of life for the people. Her Majesty the Queen studies and supports the work of the royally initiated projects, the royal private projects at Chitlada Garden, and projects of the Foundation for the Promotion of Supplementary Occupations and Related Techniques or Support under the royal patronage of Her Majesty Queen Sarakit, the Queen Mother. Now, these are the early pictures coming from Kanchanaburi province in the west of the country. So you can see representatives, countries from various parts of the kingdom, all participating in similar activities as a tribute and in celebration of Her Majesty's 4th cycle birthday anniversary. Here in Kanchanaburi province, upon completion of the religious ceremonies this morning, participants jointly offered alms consisting of rice and dry food to 49 monks, and thereafter they released 200,000 aquatic animals comprising silver barb fish and salton fish into the water at the riverside area along the bank of the Kware River. And for this evening, from
5:30 p.m. onwards, a royal tribute offering and floral tribute ceremony, together with a candle lighting ceremony to offer loyal blessings to Her Majesty the Queen, will be held here at the 60th anniversary Maharaj Pavilion, Kanchanaburi Town Municipality. So we are seeing the placement of the floral offerings on the table, conducted by members of the Kanchanaburi Provincial Court, Kanchanaburi Juvenile and Family Court, members of the 17th Military Circle, the 9th Infantry Division, the Kanchanaburi Provincial Police, and the Border Patrol Police Subdivision 13. These are some of the representatives of the officials working within Kanchanaburi Province and its perimeter. These are commemorative events on this auspicious occasion, comprising the merit-making ceremony in the Buddhist way, as well as the religious ceremony conducted by other religious faith. Now we're back to Bangkok with the placement of the floral offering. This is the picture taken early on this evening when there's still sunlight, and you can see that there are rows of dignitaries and representatives bringing the floral offerings in gold and silver to be placed there on the table. These distinguished officials who started the procession included the Bangkok Governor, Chief of the Defense Forces, Commanders-in-Chief of the Royal Thai Army, Royal Thai Navy, Royal Thai Air Force, and Commissioner General of the Royal Thai Police, permanent secretaries or high-ranking officials of equivalent status of all 19 ministries, permanent secretary of the Bangkok Metropolitan Administration, members of the network or private sector, and other distinguished guests. These offerings used during the ceremony comprise silver and golden floral design items, incense and candles. Gold and silver items such as these are regarded as auspicious and appropriate for the celebrative occasions befitting the status of Her Majesty the Queen. The golden and silver floral offerings placed in containers can be regarded as representing freshness and auspiciousness, and symbolically serving as a way to pay respect to the monarch, whose kindness and devotion to her subjects have been deeply appreciated by all Thais. So the distinguished representatives of various authorities and organizations bringing forward their offerings include the permanent secretaries or high-ranking officials of equivalent status of all 19 ministers, Permanent Secretary of the Bangkok Metropolitan Administration, the Cabinet Secretariat and heads of government offices under the Office of the Prime Minister and independent state organizations, associations of wives of officials of various governmental organizations, chairwoman of the National Women Council under the royal patronage, and representatives of Thai Chamber of Commerce Council, Federation of Thai Industries, Association of Thai Banks, and various private companies, members of the network of private sector, and other distinguished guests. So, allow me to just recap on the event that will take place this evening. Starting from around 7 p.m. Thai time, participants in the ceremony will take up their designated positions on the stage. And then when the Prime Minister and his spouse arrive at the ceremony area, the band will play the Auspicious anthem. The Prime Minister and his wife will take their positions on the main stage. The Prime Minister, the President of Parliament, Mr. Sopon Saram, and the President of the Supreme Court of Justice, Mr. Adisak
Tantiwong will pay salutation in front of the royal portrait of Her Majesty the Queen and will lay the gold and silver ceremonial bouquets on the table in front of the royal portrait of Her Majesty the Queen as a mark of deep respect on this auspicious occasion of Her Majesty's birthday anniversary. In a moment, we will show you the video presentation on the works of textile and fabrics by Her Royal Highness, by Her Majesty the Queen. สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงมีพระราชฤทัยมุ่งมั่นในการสนองพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการสืบสานรักษาและต่อยอดพระราชกรณียกิจของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงโดยเฉพาะอย่างยิ่งงานด้านการส่งเสริมและพัฒนาผ้าไหมไทยตลอดจนผ้าพื้นเมืองของมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงให้มีความหลากหลายที่สะท้อนถึงเอกลักษณ์วัฒนธรรมวิถีชีวิตของภูมิปัญญาท้องถิ่นสร้างอาชีพและรายได้ให้กับราษฎรได้อย่างมั่นคงดังเป็นที่ประจักษ์ในฉลองพระองค์ของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีที่สื่อความหมายถึงแหล่งผลิตผ้าไหมและผ้าพื้นเมืองตลอดจนสถานที่ที่เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมราษฎรเป็นการสะท้อนให้เห็นถึงน้ำพระราชฤทัยอันลึกซึ้งที่ทรงเห็นถึงคุณค่าของผ้าไหมไทยและผ้าพื้นเมืองให้เป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลายมากยิ่งขึ้นทั้งยังทรงเป็นแบบอย่างในการฉลองพระองค์ด้วยชุดผ้าไหมไทยเข้าร่วมงานพระราชพิธีต่างๆโดยทรงเลือกใช้ผ้าในการตัดชุดไทยพระราชนิยมได้อย่างถูกต้องตามพระราชดำริของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงได้อย่างเหมาะสมและสง่างามดังพระราชดำรัสของพระองค์เมื่อครั้งเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดงานวันสตรีไทยประจำปีพุทธศักราช 2562 สายทานแห่งพระบารมีสู่การพัฒนาสตรีที่ยั่งยืนในวันที่ 1 สิงหาคม พุทธศักราช 2562 ณ ศูนย์แสดงสินค้าและการประชุม Impact เมืองทองธานีซึ่งนับเป็นครั้งแรกที่ปวงประสบกนิกรชาวไทยได้ประจักษ์ชัดในความมุ่งมั่นในพระราชปณิธานของพระองค์ข้าพเจ้ามีความตั้งมั่นที่จะสนองพระเดชพระคุณพระมหากรุณาธิคุณในการสืบสารรักษาและต่อยอดพระราชปณิธานแห่งสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเหมือนดังที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงตั้งพระราชปณิธานที่จะสืบสารรักษาและต่อยอดและแผ่ขยายพระบารมีแห่งสมเด็จพระบรมชนกนาถและสมเด็จพระบรมราชชนนีขอให้ทุกท่านณที่นี้โปรดร่วมมือร่วมใจและเป็นกำลังร่วมกับข้าพเจ้าในการเผยแผ่สายทานแห่งพระบารมีสู่การพัฒนาสตรีที่ยั่งยืนความงดงามของผ้าไหมไทยเป็นที่จับตามองของชาวต่างชาติอีกครั้งเมื่อสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีได้โดยเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเยือนสหราชอาณาจักรเพื่อทรงเข้าร่วมพระราชพิธีบรมราชาภิเษกของสมเด็จพระเจ้าชาร์ลส์ที่ 3และสมเด็จพระราชินีคามิล่าณมหาวิหารเวสต์มินสเตอร์กรุงลอนดอนระหว่างวันที่ 4 ถึงวันที่ 7 พฤษภาคม พุทธศักราช 2566 ทรงฉลองพระองค์ซึ่งตัดเย็บด้วยผ้ากิจไหมลายดอกไม้สุดประณีตงามสมพระเกียรติเป็นที่จับตายิ่งในการเผยแพร่ความงามอันมีเอกลักษณ์ของผ้าทอจากภูมิปัญญาคนไทยและส่งเสริมผ้าไทยตลอดจนงานหัตถกรรมไทยให้ชาวโลกรู้จักนอกจากฉลองพระองค์แล้วยังทรงเลือกกระเป๋าทรงถือที่เข้าชุดกับฉลองพระองค์ถึงกับมีชาวต่างชาติโพสต์สื่อโซเชียลถึงกระเป๋าทรงถือว่า That purse is fabulous anyone know who make it กระเป๋าใบนั้นช่างสวยเลิศเหลือเชื่อปัจจุบันผ้าไทยเป็นที่ยอมรับทั้งในและต่างประเทศ
นอกจากนักออกแบบเสื้อผ้าชื่อดังของหลายๆประเทศที่ได้นิยมนำผ้าไทยไปออกแบบตัดเย็บเป็นผลิตภัณฑ์เสื้อผ้าสำเร็จรูปและวางจำหน่ายในห้องเสื้อชั้นนำแล้วยังนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณที่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงเข้ามามีบทบาทในการทำให้ผ้าพื้นเมืองของไทยได้อย่างดียิ่งจนผ้าไทยสามารถกลับฟื้นคืนชีวิตมาได้และมีชื่อเสียงไปทั่วโลกสมเด็จพระนางเจ้าสุทธิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินีเสด็จพระราชสมภพเมื่อวันเสาร์ที่ 3 มิถุนายน พุทธศักราช 2521 นับแต่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ประกาศสถาปนาเฉลิมพระเกียรติยศในพระราชพิธีบรมราชาภิเษกเมื่อวันที่ 4 พฤษภาคม พุทธศักราช 2562 ปวงชนชาวไทยต่างชื่นชมพระบารมีด้วยความปลื้มปิติทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจเคียงคู่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเป็นอเนกประการด้วยพระราชวิริยะอุตสาหะทรงตั้งพระราชหฤทัยอันแน่วแน่ในการทรงงานตามรอยพระยุคลบาทพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงโดยทรงน้อมนำพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการสืบสารรักษาและต่อยอดแนวพระราชดำริของสมเด็จพระบรมชนกนาถและสมเด็จพระบรมราชชนนีเพื่อบรรเทาความทุกข์ยากเดือดร้อนของประชาชนเสมอมาในช่วงเวลาที่ประเทศไทยเผชิญกับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดและทรงพระมหากรุณาพระราชทานเครื่องมือแพทย์อุปกรณ์ทางการแพทย์เป็นจำนวนมากทรงมุ่งมั่นสืบสารการอนุรักษ์งานหัตถศิลป์การส่งเสริมงานผ้าไหมและผ้าพื้นเมืองอันเป็นเอกลักษณ์ของแผ่นดินมิให้สูญหายตามพระราชปณิธานของสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงและทรงเป็นแบบอย่างในการฉลองพระองค์ด้วยผ้าไหมและผ้าพื้นเมืองของไทยในการเสด็จพระราชดำเนินไปทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจในทุกหนแห่งเมื่อครั้งเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดงานวันสตรีไทยประจำปีพุทธศักราช 2565 พระองค์ได้พระราชทานพระราชดำรัสเชิญชวนให้สตรีไทยและเยาวสตรีไทยทุกคนตั้งใจพยายามพัฒนาตนเองอยู่เสมอเพราะทุกคนต่างมีศักยภาพที่จะเป็นพลังสร้างสรรค์สังคมไทยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงเอาพระราชหฤทัยใส่ในการทำนุบำรุงมรดกศิลปะวัฒนธรรมโดยเฉพาะศิลปะการแสดงโขนทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดการแสดงโขนสำหรับนักท่องเที่ยวณโรงมหรสพหลวงศาลาเฉลิมกรุงตั้งแต่พุทธศักราช 2561 จนถึงปัจจุบันนอกจากนี้ทั้งสองพระองค์ได้เสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรโขนภาพยนตร์หนุมานไวท์มังกี้ซึ่งจัดสร้างขึ้นเพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรวันที่ 5 ธันวาคม พุทธศักราช 2565 และเป็นการดำเนินการตามพระราชดำริของสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงในการเผยแพร่ศิลปะการแสดงประจำชาติไทยไปสู่สากลที่ 4-7 พฤษภาคม พุทธศักราช 2566 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีได้เสด็จพระราชดำเนินเยือนสหราชอาณาจักรอย่างเป็นทางการเพื่อทรงร่วมพระราชพิธีบรมราชาภิเษกของสมเด็จพระเจ้าชาร์ลส์ที่ 3 และสมเด็จพระราชินีคามิลล่านับเป็นการเสด็จเยือนต่างประเทศครั้งแรกอย่างเป็นทางการนับตั้งแต่การพระราชพิธีบรมราชาภิเษกพุทธศักราช 2562
เป็นการเจริญพระราชมัยตรีระหว่างสองราชวงศ์ให้แน่นแฟ้นยั่งยืนอีกทั้งพระสิริโฉมและพระราชจริยวัตรอันงดงามของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีตลอดจนการฉลองพระองค์ด้วยผ้าไหมและชุดไทยพระราชนิยมรวมทั้งกระเป๋าทรงถือย่านลิเผาหัตถศิลป์ไทยอันวิจิตรที่สมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงทรงส่งเสริมให้มีการพัฒนามาโดยตลอดยังได้รับความสนใจและการชื่นชมจากนานาอารยประเทศเป็นอย่างมากด้วยพระราชกรณียกิจนานับประการอันเปี่ยมล้นด้วยพระปรีชาญาณและยังประโยชน์อเนกอนันต์แก่ราษฎรนับเป็นโชคดีของปวงพระสกนิกรที่มีพระบรมราชินีผู้ทรงเปี่ยมด้วยพระเมตตาทั้งยังทรงเข้มแข็งสง่างามองอาจมีพระปรีชาสามารถอันโดดเด่นเป็นที่ประจักษ์ในหลายด้านจึงทรงเป็นพระมิ่งขวัญแห่งแผ่นดินคู่พระบารมีที่คอยโอบอุ้มปวงประชาให้พ้นจากทุกภัยและอยู่อย่างร่มเย็นเป็นสุขภายใต้ร่มพระบารมีแห่งพระบรมราชจักรีวงศ์แห่งพระราชพิธีสำคัญของแผ่นดินสมเด็จพระนางเจ้าสุทธิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินีทรงแสดงให้เห็นถึงพระราชาฤทัยอันแน่วแน่ในการถวายงานรับใช้และปกป้ององค์พระมหากษัตริย์ในพระราชพิธีบรมราชาภิเษกพุทธศักราช 2562 ซึ่งในวันที่ 5 พฤษภาคม 2562 สมเด็จพระนางเจ้าสุทธิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินีทรงพระดำเนินในริ้วขบวนด้วยพระองค์เองเพื่อแสดงถึงพระราชปณิธานอันแรงกล้าในการปกป้องพระมหากษัตริย์ร่วมกับข้าราชบริพารและประสบนิกรได้ทรงร่วมริ้วขบวนพระบรมราชอิสริยยศพยุหญาตราทางสถลมากในฐานะราชองครักษ์ที่ทรงพระดำเนินกระนาบข้างคู่เคียงพระราชยานด้วยความสง่างามตลอดเส้นทางที่ยาวนานหลายชั่วโมงจึงเป็นภาพความปลาบปลื้มใจที่ยังคงตราตรึงในใจประสบนิกรเป็นภาพแห่งความจงรักภักดีสะท้อนถึงพระราชาฤทัยอันเด็ดเดี่ยวและความเสียสละทุ่มเทพระวรกายในฐานะราชองครักษ์คู่พระบารมีอย่างแท้จริงพระราชวังดุสิตอันเป็นสถานที่แห่งประวัติศาสตร์ของชาติไทยและหัวใจแห่งเกียรติยศของชาติที่สั่งสมเรื่องราวแห่งความจงรักภักดีความเสียสละและเกียรติยศของเหล่าทหารผู้ถวายสัตย์ปฏิญาณตนต่อองค์พระมหากษัตริย์มาอย่างยาวนานวันนี้ได้บันทึกเป็นภาพแห่งประวัติศาสตร์ของแผ่นดินไทยอีกครั้งหนึ่งขอเดชะป่ารองธุลีพระบาทข้าพระพุทธเจ้าพลเอกหญิงสมเด็จพระนางเจ้าสุธิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินีเป็นผู้บังคับกองผสมอันเป็นภาพแห่งความสง่างามมั่นคงและเปี่ยมด้วยพระบารมีของสมเด็จพระนางเจ้าสุธิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินีในฉลองพระองค์เครื่องแบบทหารรักษาพระองค์ซึ่งไม่ได้เป็นเพียงภาพที่งดงามต่อสายตาหากยังสะท้อนถึงพระราชจริยวัตรอันงดงามและพระราชปณิธานอันแน่วแน่ในการทรงอุทิศพระองค์เพื่อชาติบ้านเมืองโดยเฉพาะในพิธีสวนสนามและถวายสัตย์ปฏิญาณตนของทหารรักษาพระองค์เมื่อวันที่ 3 ธันวาคม พุทธศักราช 2567 ณ พระลานพระราชวังดุสิตแห่งนี้ซึ่งกองทัพไทยได้จัดขึ้นเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบภายใต้ชื่อราชวัลลบเทิดไทยจอมราชา 72 พรรษามหามงคลอันเป็นอีกหนึ่งหน้าประวัติศาสตร์สำคัญของแผ่นดินไทยซึ่งในพิธีสำคัญครั้งนี้พ
พลเอกหญิงสมเด็จพระนางเจ้าสุทธิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินีทรงนำการสวนสนามในตำแหน่งองค์ผู้บังคับกองผสมโดยทรงนำขบวนทหารมหาดเล็กราชวัลลบรักษาพระองค์และทหารรักษาพระองค์จากทั้ง3เหล่าทัพรวมทั้งสิ้น13กองพันเข้าร่วมพิธีอย่างพร้อมเพรียงวันนี้ยาพูดกองผสมขวาขึ้นกองผสมไปเอาพระอิริยาบถอันมั่นคงในทุกย่างก้าวประสานกับพระสุรเสียงอันหนักแน่นในการสั่งการสะท้อนได้ถึงพระปรีชาสามารถและประสบการณ์ด้านการทหารที่พระองค์ทรงทุ่มเทฝึกซ้อมอย่างหนักโดยทรงเข้าร่วมการฝึกซ้อมใหญ่ถึง2 ครั้งเพื่อให้ทุกขั้นตอนดำเนินไปอย่างสมบูรณ์แบบที่สุดเพื่อถวายพระเกียรติยศสูงสุดแห่งองค์จอมทัพไทยสมเด็จพระนางเจ้าสุทธิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินีทรงเป็นแบบอย่างอันสูงสุดด้านความอดทนและความมุ่งมั่นในฐานะทหารมหาดเล็กราชวัลลบรักษาพระองค์หากย้อนกลับไปยังภาพประวัติศาสตร์ที่ยังคงตราตรึงใจของปวงประสบกนิกรนั่นคือเมื่อวันที่11 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2559 พระองค์ทรงดำรงตำแหน่งผู้บังคับกองผสมทหารมหาดเล็กราชวัลลบรักษาพระองค์นำการแสดงการฝึกทางทหารประกอบดนตรีราชวัลลบเริงระบำถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวให้ทอดพระเนตรซึ่งทรงแสดงให้เห็นถึงทักษะชั้นสูงสมาธิอันแน่วแน่และระเบียบวินัยที่เข้มงวดเพื่อให้การปฏิบัติท่าทางทางทหารมีความเข้มแข็งแต่แฝงไว้ด้วยความอ่อนตัวอย่างสง่างามสมเด็จพระนางเจ้าสุทธิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินียังได้เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์เพื่อทอดพระเนตรการแสดงการฝึกทางทหารประกอบดนตรีราชวัลลบเริงระบำและพระราชทานรางวัลแก่หน่วยทหารที่ชนะการแข่งขันณศูนย์การทหารม้าค่ายอดิศรอำเภอเมืองสระบุรีจังหวัดสระบุรีพระองค์ทรงชื่นชมพร้อมพระราชทานขวัญและกำลังใจแก่เหล่ากำลังพลทุกนายสมเด็จพระนางเจ้าสุทธิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินีทรงพระปรีชาสามารถในด้านการขับเครื่องบินโดยทรงสำเร็จหลักสูตรการบินของหน่วยฝึกการบินของกองทัพอากาศหลายหลักสูตรและได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงฝึกและศึกษาการบินเพิ่มเติมทรงผ่านการทดสอบและได้รับใบอนุญาตนักบินของสหภาพยุโรปทรงได้รับใบอนุญาตนักบินพาณิชย์เอกจากสำนักงานการบินพลเรือนและปัจจุบันพระองค์ทรงปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่งนักบินผู้ช่วยทำการบินกับเครื่องบินพระราชพาหนะอันเป็นที่ประจักษ์ต่อสายตาประชาชนชาวไทยในการเสด็จพระราชดำเนินไปทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจโดยเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเพื่อส่งเยี่ยมราษฎรทุกภูมิภาคของประเทศไทยเหนือสิ่งอื่นใดในหลายครั้งที่ทั้งสองพระองค์ได้ทรงทำการบินร่วมกันเพื่อทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจเยือนต่างประเทศในการเจริญพระราชมัยตรีโดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงขับเครื่องบินพระที่นั่งด้วยพระองค์เองในพระราชสถานะนักบินที่1โดยมีสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงปฏิบัติหน้าที่นักบินเคียงข้างพระวรกายในตำแหน่งโคไพลอตหรือนักบินผู้ช่วยเมื่อครั้งเสด็จพระราชดำเนินเยือนราชอาณาจักรภูฏานอย่างเป็นทางการสร้างความประทับใจและภาพจดจำของประสบกนิกรทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติถึงพระปรีชาสามารถด้านการขับเครื่องบินซึ่งได้เป็นที่ประจักษ์ในอีกหลายวาระในการเสด็จพระราชดำเนินเยือนต่างประเทศด้วยพลังแห่ง
งพระราชาฤทัยอันมั่นคงและพระปิชาสามารถอันโดดเด่นของสมเด็จพระนางเจ้าสุทธิดาพัชรสุทธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจเคียงข้างพระวรกายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวซึ่งไม่ได้เพียงเสริมสร้างความมั่นคงให้แก่ชาติแต่ยังเป็นแรงบันดาลใจให้แก่ปวงชนชาวไทยเพิ่มพูนความรักความสามัคคีเพื่อสร้างความผาสุกร่มเย็นของราชอาณาจักรไทยสมดั่งทรงเป็นสมเด็จพระบรมราชินีคู่พระบารมีจอมทัพไทยWe're now back in the live atmosphere of the Sanam Luang central area, where the central stage is situated in preparation for the arrival of the chairperson of the event, the candle lighting ceremony, presided over by the Prime Minister, Mr. Anutin Chanvirakul. As for the schedule for the event this evening, when the Prime Minister arrived, he and his wife will take their designated position on the stage. The Prime Minister, the President of the Parliament, Mr. Sopon Saram, and the President of the Supreme Court of Justice, Mr. Adisak Tantiwong, will pay salutation in front of the royal portrait of Her Majesty the Queen and will lay the gold and silver ceremonial bouquets on the table in front of the royal portrait. As a mark of deep respect on this auspicious occasion of Her Majesty's 4th cycle birthday anniversary, the Prime Minister will then offer incense and candles by opening the floral cone arrangement containing incense and candles in front of the royal portrait. The Prime Minister will then give salutation in front of the royal portrait, and he will light up the highly auspicious ceremonial candle situated on the main stage. The Prime Minister will recite the message of loyal homage as a tribute to Her Majesty the Queen for her complete dedication for the well-being and benefits of all Thai subjects. He will then lead all the participants in humbly offering well wishes and blessings to Her Majesty the Queen on behalf of the Thai people for her good health and longevity. The band will then play the royal anthem. The Prime Minister and senior officials will then turn to face the Assembly and receive their lighted candles from officials. Distinguished participants and citizens of all walks of life will then light their candles and participate in the singing of Sadudi Jom Racha song in praise of their Majesties the King and Queen. People throughout the kingdom and people who are watching this live telecast will together join in the candle lighting ceremony and sing the song, the Sadudi Jom Racha. The Prime Minister will then lead the Assembly in humbly offering good wishes to Her Majesty the Queen by chanting Song Prat Chareun or Long Live Her Majesty the Queen 3 times. The Ministry of Culture through the Department of Religious Affairs, in collaboration with public and private sector networks representing Thailand's 5 major religions, Buddhism, Islam, Christianity, Brahmanism, Hinduism, and Sikhism, has been organizing nationwide commemorative activities to honor Her Majesty the Queen on this auspicious occasion. The celebrations aim to bring together people of all faith in a collective expression of loyalty, gratitude, and devotion to Her Majesty the Queen. At the national level, a grand interfaith religious ceremony of 5 religions was held today, will be held tomorrow, on Thursday, the 4th of June, at the National Theatre, bringing together representatives and followers of all faith to offer blessings for Her Majesty. Additional activities in Bangkok include a Vipassana meditation program for the public at Wat Thamma Mongkol on Sukhumvit Road, Soi 101, and a Buddhist chanting ceremony at Wat Rashapradit on Saranrum Road to promote auspiciousness and well-being for the nation.
So religious organizations from all 5 faiths are joining and conducting commemorative and community service activities in accordance with their respective teachings. Buddhism, with the Buddhist chanting ceremonies, merit-making, and almsgiving activities, as well as charitable events nationwide. Islam, with the special commemorative gatherings and prayers or dua for peace, prosperity, and national harmony. Christianity, with the Thanksgiving masses and prayer services held by various Christian denominations in honor of Her Majesty. Brahmanism and Hinduism, with the sacred prayer and worship ceremonies at the Devasthan or Royal Brahmin Shrine in Bangkok to offer blessings for Her Majesty. Sikhism, the Kirtan hymn recitations and Ardas prayers, together with the operation of a Guru community kitchen, providing 300 sets of essential consumer goods to the public as an act of service dedicated to the royal merit of Her Majesty. In provinces, the Religious Affairs Department is working closely with provincial cultural officers across all 76 provinces to organize commemorative activities tailored to local traditions and cultural contexts. These activities encourage citizens to apply religious principles in their daily lives, strengthen social harmony, and contribute to the sustainable development of a peaceful and compassionate society under the benevolent patronage of the monarchy. So these are some of the activities organizing on this special occasion. So each year, Thailand celebrates the royal birthday of Her Majesty Queen Suthida Pachara-Sutha-Pimonlak on the 3rd of June, which has also been designated a national holiday. Born on the 3rd of June 1978 in Hat Yai District, Songkhla Province, Her Majesty the Queen graduated from Assumption University in Bangkok with a bachelor's degree in communication arts. After graduation, Her Majesty became a flight attendant for JAL Airline from 2000 to 2003 and for Thai Airways International from 2003 to 2008 before serving as an operations staff officer at the Royal Guard Unit, Royal Security Command. In 2017, Her Majesty rose to the position of Deputy Chief Aide-de-camp to His Majesty the King, Royal Aide-de-camp Department, rank of Special General, and then Deputy Commander of the Royal Security Command, rank of Special General. On the 1st of May 2019, His Majesty King Mahawachiralongkorn, Phra Wachiraklao Jayuhua, or King Rama X, and General Suthida Wachiralongkorn na Ayutthaya were united in marriage at Amphorn Royal Palace, and Her Majesty was granted the royal title of the Queen by His Majesty the King. On the 4th of May 2019, at the royal investiture ceremony, Queen Suthida was bestowed the title Her Majesty Queen Suthida Pachara-Sutha-Pimonlak by royal command. The Prime Minister has now arrived at the venue. Now the candle lighting ceremony will soon take place. As the Prime Minister ascends the stage, accompanied by the President of the Parliament and the President of the Supreme Court of Justice, they'll be taking their designated position on the stage very soon. The Prime Minister, Mr. Anutin Chanvirakul, accompanied by his spouse, approaching the central stage. So, large number of gathering in Sanam Luang ceremony area coming from
all sectors of the governmental and private sides, as well as the members of the general public. Now people are now getting into their positions in readiness for the start of the candle lighting ceremony. A number of events and activities have been taking place today, and we are now coming to the most important part of this celebration with the royal tribute offering as well as the floral tribute ceremony, and also with this candle lighting ceremony to offer royal blessing to Her Majesty the Queen. The presentation of offerings in front of Her Majesty the Queen's royal portrait, serving as a mark of deep respect and loyalty. This will also include the ceremony to present citation as a tribute to the Queen. The Prime Minister, accompanied by the President of the Parliament and the President of the Supreme Court of Justice, have paid salutation in front of the royal portrait. They are now bringing forward the golden ceremonial bouquet to be placed on the tables in front of the royal portrait. Next, they will be placing the silver ceremonial bouquet The distinguished gentleman nearer to the camera is Mr. Sopon Saram, the President of the Parliament. The Minister has offered incense and candles by opening the flower cone arrangement containing incense and candles in front of the royal portrait of Her Majesty the Queen. He will now light the highly auspicious ceremonial candles situated on the main stage. At the same time, ceremonial lights, ceremonial candles are being lighted in other regions of the country as the commencement of the candle lighting ceremony. The Prime Minister will now recite the message of loyal homage as a tribute to Her Majesty the Queen. ขอพระราชทานกราบบังคมทูลพระกรุณาทรงทราบฝ่าละอองธุลีพระบาทเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา4 รอบสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี3 มิถุนายน 2569 ข้าพระพุทธเจ้านายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีพร้อมด้วยพระสงฆ์นิกรชาวไทยทุกหมู่เหล่าทั้งที่ได้มาพร้อมกันอยู่ณบริเวณมณฑลพิธีแห่งนี้และที่อยู่ในสถานที่ต่างๆทั่วประเทศตลอดจนทั่วโลกมีความปลื้มปิติเป็นล้นพ้นที่ได้มาร่วมแสดงความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณโดยพร้อมเพรียงกันในวันนี้ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาต
ต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทได้ทรงปฏิบัติบำเพ็ญพระราชกรณียกิจเป็นอเนกประการด้วยพระราชฤทัยอันเปี่ยมด้วยพระเมตตากรุณาเพื่อให้อาณาประชาราษฎร์มีความสุขสวัสดิ์ทรงสืบสารพระราชปณิธานในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงทั้งด้านการสาธารณสุขการสังคมสงเคราะห์และการส่งเสริมอาชีพเพื่อให้ราษฎรสามารถดำรงชีวิตได้อย่างมั่นคงทั้งยังเสด็จพระราชดำเนินเพื่อติดตามความก้าวหน้าของโครงการในพื้นที่ต่างๆด้วยทรงตระหนักถึงประโยชน์สุขของราษฎรทั้งมวลนอกจากนี้ยังทรงส่งเสริมผ้าไทยและหัตถศิลป์พื้นถิ่นทรงฉลองพระองค์ด้วยผ้าไทยอันวิจิตรในโอกาสต่างๆอันเป็นการเชิดชูภูมิปัญญาไทยให้เป็นที่ประจักษ์แก่นานาอารยประเทศน้ำพระราชฤทัยและพระราชจริยวัตรอันงดงามยิ่งนี้ได้ส่งเสริมพระเกียรติคุณแห่งใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทให้เป็นที่ประจักษ์แก่อาณาประชาราษฎร์โดยทั่วกันในสุภาวาระอันเป็นมหามงคลนี้ข้าพระพุทธเจ้าขอพระราชทานพระราชานุญาตนำประสบนิกรทั้งหลายถวายพระพรชัยมงคลดังต่อไปนี้จากนี้ขอให้ทุกท่านได้กล่าวตามข้าพเจ้าข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายขอพระราชทานถวายพระพรขอพระราชทานถวายพระพรด้วยความจงรักภักดีด้วยความจงรักภักดีขออัญเชิญคุณพระศรีรัตนตรัยขออัญเชิญคุณพระศรีรัตนตรัยและอำนาจแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลและอำนาจแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโปรดอภิบาลบันดาลดลโปรดอภิบาลบันดาลดลให้ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทให้ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาททรงพระเจริญพร้อมด้วยจตุรพิธพรชัยทรงพระเจริญพร้อมด้วยจตุรพิธพรชัยพระเกียรติคุณเกริกไกรแผ่ไพศาลพระเกียรติคุณเกริกไกรแผ่ไพศาลทรงพระเกษมสำราญทรงพระเกษมสำราญสถิตเป็นมิ่งขวัญร่มเกล้าสถิตเป็นมิ่งขวัญร่มเกล้าของปวงข้าพระพุทธเจ้าของปวงข้าพระพุทธเจ้าและเหล่าพระสงฆ์นิกรและเหล่าพระสงฆ์นิกรตราบกาลนานเทินตราบกาลนานเทินด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมผู้ร่วมพิธีถวายความเคารพพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีตรงหน้าวัดญาติผู้ร่วมพิธีมือลงเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติทุกท่านกลับหลังหันนะคะร้องเพลงสดุดีจอมราชาร่วมกันโดยท่านนายกรัฐมนตรีจะเป็นผู้นำร้องนะคะจอมราชาพระบุญญา
and humbly offer good wishes to Her Majesty the Queen, and the ceremony to present citation as tribute to the Queen by the people of all walks of life. These activities are organized as part of the celebrations on the auspicious occasion of Her Majesty the Queen's fourth cycle birthday anniversary, the 3rd of June 2026. On behalf of the Television Poop Thailand, I would like to thank all viewers of this live telecast and hope that you will join our live telecast tomorrow of the grand reception on this auspicious occasion taking place at the Government House, Bangkok. Your narrator has been Captain Dr. Yungyut Mayalab from Bangkok. Goodbye. สวัสดีครับ